Iminqatha, ubuchwepheshe bokugalela ikhomposi ngaphezu komhlaba. Iminqatha inegalelo elikhulu lempilo nakwesiphi na isityalo sezondlo ngokuba inoqondo oluphezulu lwe-beta carotene engumthombo kavitamin A, vitamin C, K kunye no-B6, ikhusela iityhefu ezonakalisa umzimba, inazo nezimbiwa. Kuphantse kube lula ukukhulisa iminqatha yaye ingatyalwa nangaliphi na ixesha enyakeni. Ilunga kumaqondo aphakathi kwe-15 ukuya kuma-24 amaqondo obushushu. Amaqondo obushushu aphakame kakhulu awawulungeli umnqatha. Lungisa iibhedi ingakumbi xa umnqatha uza kulandela emva kwezityalo ebezichunyiswe ngokufanelekileyo. Ukuba utyala kumhlaba ongangentsimi, lungisa imiqolo emibini eqelelene ngama-20 cm khona ukuze kubekho nesithuba sokufikelela kule miqolo. Kwisitiya esincinane, yenza ibhanti yekhomposi elinganiselwa kuma-45 cm, utyale kwimiqolo emithathu eqelelene ngama-20 cm khona ukuze usebenzise kakuhle umhlatyana wakho. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kulutho lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Landelisa ngokulumilisela izinti zethutyana kumgama olinganiselwa kuma-25 cm ezantsi kwezinti zesigxina. Uze ke ufake enye intambo eza kumilisela ibhanti yecompost egalelwa ngaphezu komhlaba. Qiniseka ukuba iintambo ziqinile yaye azikho goso, ngokumana uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kwebhanti yokutyalela, uqiniseke ukuba awuyingcwabi ngaphantsi komhlaba ingubo. Ukuba uyingcwabe ngaphantsi komhlaba ingubo ingekabi yimvuthuluko evundileyo, inokubangela ukuba umhlaba ube nexesha lokuba ne-nitrogen ekwisimo esingalunganga eside sithobe imveliso kwizityalo. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangama-30 cm ubunzulu, uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha ude ubone umhlaba uqhekeka. Susa kwalitye likhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa ungawuphakamisi okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubeka usenza oku kwisithuba ngasinye se-10 cm emqolweni lo wonke. Xa ulungisa umhlaba onobumuncu kuma-25 cm ebhanti yecompost, sasaza isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye ulinganiselwa kwimitha enye, uqhubeke usenza njalo umqolo lo wonke. Iminqatha itya kancinane ukuba inikwe ukutya okuninzi, iingcambu zayo ziza kumila kakubi zide ziphumele bucala. Ngoko ke kubhetele utyale iminqatha emva kotshintsho-tshintsho obelugalelwe ikhomposi ngaphezulu ukwenzela ukuba kungabikho mfuneko yokuphinda ugalele enye ikhomposti. Kodwa ke kwisitiya esitsha esingenamhlaba uchumileyo, galela nje isibini seesentimitha sekhompost ngaphezu kwebhanti elilinganiselwa kuma-25 cm ububanzi. Akukho mfuneko yokuba uyifake ikhompost ngaphakathi emhlabeni. Vula umselo onobunzulu obulinganiselwa kwisentimitha enye kula 25 cm ebhanti yekhomposti, uphindaphinde oku kumqolo ngamnye ongezantsi okuma-20 cm. Tyala imbewu yomnqatha kubunzulu obulinganiselwa isentimitha enye, iqelelane imbewu nge2.5 cm xa sezintshulile, siphula ngezinye khona ukuze ziqelelane nge5 cm. Xa uye imbewu wayityala kwimeko enzulu, ayizukuntshula kakuhle. Kubalulekile kakhulu ukuba ke imbewu yomnqatha idibane nekhomposti kakuhle, ngoko ke yogqume imbewu ngekhomposti. Emva koko wenze ikhomposti ibambelele ngokuthi ubeke iplanga elibuphakama kweli bhanti uhambe phezu kwalo. Sukulombathisa ngengubo eli bhanti kutyalwe kulo. Linda kude kuntshule izityalo, uze ke wombathise ude uyokuma emazantsi esithole. Qiniseka ukuba ingubo yombathise nendledlana zokuhamba ngokugqibeleleyo. Ukuphakama kwayo ibe si2.5 cm khona ukuze icinezele ukukhula kokhula, igcine nokufuma emhlabeni.
Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye okuma-75 cm, ububanzi bungama-25 cm. Galela isandla esigcweleyo sothuthu lwenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kwimitha enye. Galela icompost epha kwi-2 cm ukuphakama ngaphezu kwebhanti elibanzi elingama-25 cm. Vula umsele okwisithuba sesentimitha enye ubunzulu. Tyala imbewu eyisentimitha enye ubunzulu, 2,8 cm ukuqelelana, imiqolo ekuma-20 cm uze wogqume ngokupheleleyo. Emva kokuntshula, yicuthe iqelelane nge-5 cm.